Hami pe antong amangboru, martangiang ma tu Amanta Debata, asa anggiat ma lam ditambai di hamu angka pasupasuna, marhitehite gabe na niutanganmuna, sinur pahanpahananmuna, hipas daging tarlumobi nang partondionmuna, asa tongtong boi hita marlas ni roha tu joloan ni ari on muse tu angka tingki naeng ro. Asa songon na nidok ni tumandangkon nami amangboru, asa bagot ma antong na marhalto, dolok ma i marrobean, horas ma hami hulahula manjalo, marhite tangiang nami tu gandana ma di hamu angka pamoruon nami na mangalean. Andorang so taujungi ulaonta on amangboru, boha amangboru, didok roha nami na naeng ro ma hami na manabi-nabi hamuna saluhutna angka pargellengon nami. Iya, gabe. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Asa borhat jo hami manabi-nabi angka boru nami on, baen damang ma gondang sabi-sabi. nami. Tangkas huboto hami nantulang on na burju do on. Asa marhusip jo hami manang na dia do i pasolothon angka rupia na i, sai husiphon hami. Boru ni suhut. Sude boru ni suhut. Sude ma hamu boru da, angka ito da. Bere ibebere ni suhut. Bere ibebere. Oke, ibebere. Wah. Jalo, jalo, ma jalo. Wah, na margoar hasahatan manang parjambaran. Asa taakhiri ma gondangta. Di hamu na malo nami, songon pandok ni na matua. Atik na ahu inna mual tiop inna tu panguhatan. Bahen ma sitio-tio i amang, na las padaon ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Kembali ma hita muse tu tempat hita hasuhuton bolon tu. Di hita Manurung, na marhahamaranggi na mardongan tubu. Sesuai do acara. Asa dison ma hita mangalean di hita saluhutna hahipason. Ro hita sian ganup ingananta be, i ma marhite-hite naung marujung ngolu inongta na tahaholongi on. Alani i antong, tung tama situtu do hita manghamauliatehon i tu adopan ni Debata. Di haroro nami di tingki on, hami sian dongan tubu marga Manurung, boru Manurung, bere ibebere dohot borunta boru matua si Raja Turi dohot Tambunan. Gabe raja ni tubu. Raja di hamuna hasuhuton bolon, parjolo sidohonon nami. On sangap-sangap porlu do dohonon nami tu hamuna. Molo pe masuk annon hulahula, molo pe masuk hulahulanta annon, ingkon sude do hamu rinding dison. Gabe amang, tatangihon i hita sasuhuton. Sada do hamu laho manjalo haroro ni angka hulahulanta saluhutna. Adat Batak do i na mandokkon, molo marujung sada natuatua sian tongatonga ni keluarga i, ba ro ma angka dongan tubuna, boruna pe dohot berena. Dison ma hami nunga tangkas dison ro. Mauli pe di haroronami, di hamuna dongan tubunami marga Manurung, songon dia pe pangurupionnami annon di partuat ni on inongta on, unang bereng hamuna ala ni balgana dohot otikna. Gabe ma. Holan hata pasupasu na sian hami dongan tubu na hudok sinangkaning, sada rohamuna mangadopi angka hulahulanta dohot situan na torop. Gabe ma. Sada rohamuna, holan i do pangidoannami. Jadi dongan tubu tu hamuna, ba sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta i annon na hupasahat hami pangkeonmuna i tu angka na uli, lumobi ma di na laho pasangaphon Tuhan i. Emma tutu. Holan i do sidohononnami. Nuaeng ba hurasa jolo pasahat ma. Jadi di hamuna amalonami. Dison baen ma jo tortornami na mardongan tubu alana gondang ni Manurung i ra ndang diboto hamu ate. Gondang ni na rasaon i boi do. Di hita sude hahipason, dipargogoi Tuhan do hita. Alani, tongtong do ahu mangido tu hamuna angka hulahulangku, lumobi ma tubu ni edangkon. Angka pangido hamu dame tu Tuhan i, asa dilean di hamu dos ni roha. Amen, namboru. Penting do dos ni roha. Anggo sidohononku, lain di ndang adong sidohononku be. Molo tu edangkon na monding on, molo ahu ndang taringot ahu budi ni edangkon. Molo songon ahu sandiri, jotjot do beha ma dohononku tu edangkon, alani lungun ni rohangku, alai sipata na rohangku. Alani burjuna i nimmu. Tuhan do tahena mangalap edangkon na rohangku do. Siparsahitonna i jotjot do hubereng edangkon, alai toe ma tahe nga i haroa pangalapan ni Tuhan di edangkon na rohangku do. Jadi tu ho ito, sabar ho ito. Manang songon dia pe marsogot pambahen ni angka paramangku dohot inang posongku marsogot. Ingkon sabar do itongku. Pangido tu Tuhan i gogo, asa dipargogoi ho, asa sehat ho da ito. I do sidohononku, mauliate ma di hita sude. Gabe namboru. Bere, ibebere. Sude ma hita ke boru. Dohot boru matua nimmu. Olo. Boru matua. Jadi nga hupapungu hami be so manang na songon dia pe on angka among, hamauliatehon hamu ma, marpasupasu ma di hamuna angka among. Gabe namboru. Namboru. Dison ro do hami dongan sian beremuna, bere matua, marga Sianturi. Tung songon i pe tong dongan, asa marumpak bohi hita tulang dohot hamuna tulang. Tung songon i pe pembahenonnami annon songon pandok ni na matua tulang, ndang suda pulung inna nang so palia, ndang suda uhum nang pambahenannami so sadia, songon i ma jo hata na jempek sian hami beremuna tulang. Mauliate amangboru. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, ala dilean do hahipason di hita ganup marsadasada. Boi ro hita marpungu di parumaen ni nantulang on, ma jo hudokkon. Ro do hami dison angka tulang, adong do huboan hami ganti ni eme na marlundu. Molo tung tu sira pe baenon ni angka tulangku on, sai asin ma sira inumonmu. Molo tung tu gula pe, sai tonggi ma gula inumonmu. Ima tutu amangboru. Adong do umpama na matua hea hubege didokkon, bolak bulung di potepote, bolakan bulung di botik. Otik so sadia pe dison na tarpatupa hami, sai ajangkon ma Amanta Debata di hamu, gok ma pasupasuna. Ima tutu amangboru. Di hamu parmusik nai, bangkaung ma na hombar. Naeng manortor dope inna inang uda on, inang uda on laho manompa hula-hula nami on. Paisa, paisa. Laos diboan hamu parbue ni tanganmuna mangurupi hami. Antong martangiang ma hami antong tu Amanta Debata, asa dipasupasu hamuna saluhutna karejo dongan tubu. Dilehon angka hahipason, dilehon ganjang ni umur tu joloan ni ari on, asa tongtong boi hita masiberiringan di angka na mardongan tubu. Asa tampulan ni sibaganding ma inna di olo ni pangiringan. Horas ma hita antong na marhahamaranggi masibairing-iringan. Suang songon i ma nang di hamuna amangborunami, namborunami saluhutna. Boru, bere, ibebere, boru matua, berenami Sianturi dohot Tambunan. Amangboru, namboru, lae, ito, tung tangkas do bereng hami di haroromuna mardophon hami di saat tingki on. Tung mansai rinding jala meriah hubereng mangkiningan i di haroromuna i. Di siala ni i amangboru, namboru na basa, martangiang do na boi tolap nami di saat tingki on tu Amanta Debata, tu joloan ni ari on, dilehon ma di hamu hahipason, dilehon angka ganjang ni umur, dilehon angka babangan na lomak, angka na ringkot di tongatonga ni ngolu, asa boi tongtong marlas ni roha hamu di ganup angka ingananmuna. Asa dohonon nami songon na matua di hamuna angka amangborunami, namborunami. Aha dohot kadungka ma i tonggot ni lombu, andor hatiti tonggot ni horbo. Nang saur matua ma hamu saluhutna amangborunami, namborunami, pairing-iring pahompu, sahat marnini, sahat nang marnono. Ima tutu. Jadi, ujungan nami ma na malo nami. Baen ma sitio-tio do hasahatan i. Sahat on. Jadi, mardomu ma hita. Horas! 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 Hula-hula nami marga Purba. Suang songon i ma dohot tulang nami Silaban. Ala ni naung ro gora-gora ni amangborunta Raja Manurung tu Raja Purba. Nunga rade hami dison laho manjalo di haroromuna. Pomparan ni ompunta Borsak Junjungan Silaban. Tu hamu raja nami, mauliate. Horas ma raja ni hulahula nami. Horas ma di hamu tulang nami. Horas. Langsung ma dipasahat horas i. ma sahat na sinangkapan pasupasu ni Tuhan na naeng sijaloonmuna. Amen. Amen. Marhite i ma di haroro nami mandapothon hamuna angka amangboru nami. Diboan angka inanta do songon eme na olo marlundu nang parbue na pir. Anggiat ma didok Tuhan, didok natuatua, marlundu di hamu panggabean, marlundu nang parhorasan. Pir pongki na bahulbahul pansalongan, pir ma tondi di hamu lujuluju nang dalan ni panamotan. Ima tutu. Marhite i ma angka amangboru, hata on hata tambana ditambai angka dongan manang tulang nami Silaban, suang songon i. Sesuai do acara na bodari, na panggoraonmu di marga Purba ndang adong na bodari nang i. Di hulahula na marhahamaranggi. Alai hubereng di borotan on, laos dijumpangi laengku muse. Nunga tung tangkas be huboto lae. Nunga. Nion ma pala damang on nuaeng. Au do on. Jadi disungguli imana do au nangkining. Adong do ro harahara ni laenta parpolling inna. Polling do tahe? Jadi nunga tangkas dison hami lae. Tani na matua do i, las i do parbue ni tangiang nami. Asa anggiat ma di keluarga besar marga Manurung marlundu ma panggabean parhorasan di hamuna angka amangboru da. Jadi songon i ma molo hata na tabuathon. Jadi mauliate ma di hamuna, mauliate ma di Tuhanta. Dison tinong masuk ma hulahulamuna marga Purba. Digokkon nasida do hami, diarahon nasida do hami tulangna. Jadi siala ni i angka amangboru Raja Manurung. Gabe tulang. Molo tung manang songon dia pe na huboan hami nangkaningan i, eme na marlundu manang na songon parbue pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna Raja Manurung. Songon dia pasupasu Tuhan. Ima tutu tulang. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat hami tu hamuna sian marga Silaban. Nang dohot di boru nami pe uli jala las ma rohamuna, hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami Purba. Mauliate. Olo, torus ma tulang. Tu pariban nami, jolo simpul ma nian angka hulahula nami. Tarsongon i do. Baru menyusul ma hami pariban, tarsongon i ma na rohangku. Hami angka bere nami, boru nami saluhutna. Angka bere, angka ito. Molo hata, nunga marganjangganjang be na hudokkon hami tu hamuna. Holan on nama hata parpudi laos sidohonon nami tu hamuna angka bere, dohot hamuna angka ito saluhutna na marhahamaranggi. Hasadaon ni roha i ma lului hamu. Masitungkoltungkolan songon suhat di robean, masiaminaminan songon lampak ni gaol. Molo jumpang do di hamuna i, dapot ma angka na niluluan, jumpang na nilahan. Horbo na di guluan, lombu di sampalan. Jumpang ma na niluluan di hamu dipasupasu Tuhan, dapot ma angka na nijalahan. Songon i ma sahat ni hata sian hami tulangmuna marga Purba. Jadi na naeng sipasahaton nami angka amangboru ulos herbang. Sadia do tahe rekakna? 13 biji. 13. 13 biji. Songon on ma hatoranganna angka amangboru. Gabe. Opat anak ni lae on, tamba tolu boruna. Ris ma nasida sada be. Pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada. Sada ma tu nini. Nono, no. Sada ma tu nono. Sada ma di halak i na marhahamaranggi. Sada ma tu iboto ni lae nami on. Nga piga? 13. 13 i ma. Sada tu parsinabung. 14. Piga ulos i si Ompung Lambok? Sung. Nga nian be, inang be ma godang. Ia. Togu tuson. Tolu. Torus togu. Dung dijalo. Masuk hamu tuson. Buat tuson ulos. Ia, torus. Nomor dua. Nga langsung be. Si nomor opat. Langsung si nomor opat. Lanjut muse. Tu boru. Tu boruna. Si nomor opat dope, sada nai, sada nai. Si nomor opat. Eh? Sada nai, ndang sahat dope. Nga masuk siampudan i. Ia. Masuk. Masuk tu boru. Boru, boru siangkangan. Unang pala mulak hamu hian. Asa, ia, boru siangkangan. Ditarik gondang. Ia. Nga masuk aha i ulos i? Boru siangkangan, boru nomor dua. Nomor dua. Masuk. I do. Si nomor tolu. Nomor tolu. Oh. Nga holan na pitu i da. I ma jo sahali on, sitiop na di ibana be ma jo ulos i. Asa rauthon hamu halak i. Amang na malo nami. Ia. Toe didiathon ma sahali buti. Baen ma gondang na hombar tu siamang asa didiathon. Ala on. Langsung ma ditogu. Baen, baen ama gondang na i. Baen damang. Oke. Hei. Asa bersiap-siap, pahompu sianak, pahompu sianak. Asa bersiap-siap. Dohot nono, dohot nono. Dison pahompu sianak, pahompu siaboru. Ea. Hei, hei. Elo. Ea. Serser. Hei, bela. Pahisa. Pahisa tuan nami. Pahisa tuan nami. Horas. Horas. Boru, ise do sian boru? Sian Heri. Daong sian aha i do itom i, naung muli. Itom naung muli. Ia. Nga. Nga. Baru pete jodang, nga piga? Opat nai ate. Tu halak i na mardongan tubu sada. Olo. Baru ibotona sada, ibotona sada. Iboto ni. Ia. Baru pete jo. Masuk. Tu nono ma ho, tu nono. Dia ma nonona i? Ia, dia ma nonona i? Nga ison. Nono, nono. Nonona habis on, nono. Nono. O, nga ni si be, tong ni o, baen dua, gabe ison sannai. Ia. Nono, nono. Hamu ibotona. Ah, ia. Parsinabul na sada. Olo. Daong, molo adong na hurang di hamu amangboru, adong dope. Daong, anggo parsinabul tetap dingkon sahat do. Molo adong na hurang, amangboru. Amangboru Manurung. Ho ma, ho ma jalo, ya. Nga sai tarik musikan. Nga sai tarik musikan. Manang na ise pe taho halak i, ah. Biasa. Ai nga hudokkon. Nga singkop be. Antong, molo songon i, jalohon ma, sai tarik musik. Amang na malo. Ai so sahat dope. Ai dia do. Ai ulosi tulang na bah. Amang na malo. Baen ma gondang asa didiathon halak on. Pasti. Halak na olo mo, baen ma amang sian i. Horas. Horas. Di na ro do hami amangboru, mamboan silas ni rohanami, manggabei di hamu pinompar ni ibotonami on. Dison, sian pangkataionta di na bodari amangboru, olat ni na tolu do na boi sian hami. Molo tung songon i pe amangboru, naeng do nian ulusannami hamu saluhutna, alai nunga marpangidoan hamuna di tonggo raja, di na marraja na bodari, olat ni tolu do boi sian hami tulang ni Purba. Jadi on pe nian amangboru, pardalan ni ulos na tolu on. Gabe, raja nami. Opat anak ni laengkon, ibotongkon, pasahaton ma tu nasida sada. Tu anakna. Tu anak kan? Tu anak, iya. Pasahaton ma. Pasahaton ma, dos rohanta, ise ma jalo, tor ise. Bereng jo. Asa langsung tu hela ni Purba i. Ise? Dia mana? Dia mana? Sonari songon on. Jadi nunga sahat be ulos ni bere nami on, pahompu nami on. Amang parmusik nami, baen damang ma na hombar tusi, molo hita anak ni dairi on do hita. Baen damang ma anak-anak dairi, so hutogu hami angka bere nami on. Molo tung pe na hurang ridi hita na marboru i, laengku, masianjuan ma hita. Jala tung gabe i do pasna hape. Au do i. Inang uda do hamu? Oh, ma da hahang. Jadi didok ibana do tu au nangkining, adong do hara-hara tu hita. Banggo hara-hara tonggo raja tong ndang adong ningku, alai pajumpa do au dohot borunta i. Jadi manang na songon dia pe angka na ringkot i, nunga pasahat tu anggim ningku. Jelas ma roham sotung manarita badanmu do tondim. Jadi didok rohangku sai sude didok pangkataionta. Ninna rohangku ro do berengki saut tutu pahompungki. Oh, mauliate ma. Didok ro hape asa anggiat i ma dalan nami martangiang tahe tu pahompu nami na kalas lima i. Ai bapana di Bolanda do kan? Oh, jadi ninna rohangku tung pe bapa udana na pature on, saut ma singkolana, ganjang umurna, dapot na sitastana i na tangiangta tu ibana. Jadi songon i ma di hamu keluarga marga Manurung. Ndang na so malo martonun angka nantulangmi. Malo do martonun. Alai hombar tu pangkataionta na taringot tu tonggo raja, olat na tolu na taboan hami, huboan hami do i na tinonahonna i, na hombar na tu tonggo raja angka raja nami. Alani i hombar tusi ba di rohangku, baru mingkot nama hamu nuaeng patoranghon manang tusi, tu ise ma ampehonon nami on di rohangku angka laengku da. Tu anak ni amangborungkon. Ba tu boru. Tu ibotongku ma. Ya. Ise ma nomor tolu? Jadi horas ma jala gabe. Songon i ma da parsahat ni ulos na boi pasahat hami. Ganjang. Baen ma, jalo ma gondang. Jadi baen ma musik i, Amang. Iya. Asa ulehon hami jo kaum bere nami on. Tu hamuna pariban nami saluhutna. Gabe. Dison songon na binerengmuna ro hami angka paribanmu. Ndang na mamboan angka silua na arga hami angka pariban. Tung na patuduhon dok ni roha nami do. Ala on nama. Ndang na mamboan sibaenon ni tangan hami angka pariban nami dohot angka anakkon nami saluhutna. Ba tung songon on pe haroro nami saluhutna nuaeng dibereng hamu, angka abangmu, angka ibotom. Nga sahat on sian Bengkulu ito. Nga dohot on dison goar ni Bengkulu. I ma paribanta marga Site. Jadi tung songon on pe dibereng hamu nang so adong nasida sada, ba marstamiangan hita. Anggiat tung angka hipas-hipas nasida paribanta angka anakta angka borunta di pangarantoan na i. Jadi ba Nga pala hudokkon. Boha baenon anggi, ndang na mangkolit hami. Anggim, angkangmu. Tung pe songon on haroronami dohot angka borunta. Na ro do borunta sian Toba, humbang pe on, huhea pe do anggi. Ala tong do lungun rohana. Parsirangon ni inangudana. Saluhutna ma sian Tanjung Baringin ro do angka helanta. Jadi tung so manarita ho anggi, tung songon dia pe haroronami nuaeng. Songon na mangurupi anggingku, songon i angka anakku. Ba las ma rohamuna manjangkon hami angka inangudami, inangtuami, angka abangmu dohot angka laem. Hulala songon i ma na. Adong dope na manambai tu parmusiknami. Baen hamu ma musik jo di hami asa huliathon hami songon silua ni tangannami tu paribannami. Di husiphon angka anakhon do tu ahu nangkin. Manang na boha pe bapatua, godang do otik, ingkon ro do hita bapatua laho manomba angka tulang i, angka hulahula i saluhutna ninna. Alani, asa rade hamu angka rajanami, songon i do angka inanta soripada, asa pintor baris nian boi hami ro mandapothon hamuna. Tarsongon i ma pangidoannami. Jadi di ururan ni Purba do. Di hamuna ma lonami. Ala naeng ro ma hami laho manomba angka raja ni hulahulanami Purba, Silaban, songon i dohot angka hulahula nami parsiak nangkin. Dohot angka inanta soripada, baen ma gondang somba i. Siu tulangta i, siu. Siu angka tulangta i. Jadi, on i do hulahula Purba muse, songon i dohot Silaban. Saluhutna ma hamu na hupandohi hami. Rajanami, tung songon i pe na boi apala di tingki on, songon sombanami tu hamuna raja ni hulahulanami saluhutna. Sai anggiat ma dipasupasu Debata di hamu i pangkeonmu i tu angka dalan na uli, mauli pe songon i pambahenannami. Sai anggiat ma hamuna saluhutna raja ni hulahulanami, tu sadana ma hamu tu angka na mangihut tutu. Tangkas hubereng hami apala di tingki on, mansai las rohanami mamereng hamuna. Alani i mauliate godang do dohononnami parjolo tu hamuna. Sidok boti ma hami. Hubereng hami di pambahenanmuna na uli na denggan i. Manortor hami saluhutna. Disumbat hamuna do hepeng. Alani i dohononnami tu hamu, dipatubu Tuhan ma di hamu gabe na niula. Sinur inang pahanan, horas ni jolma tu joloan ni ari on. Asa dengke ni sibalean inna tung tangkas tinuhor sian lapo. Horas ma hamu amangborunami na mangalean, tu hipasna ma hami saluhutna na manjalo. Ima tutu. Songon i ma sahat ni hatanami. Di tingki on, tangkas do pabotohononnami tu hamuna sesuai dohot di pangkataionta na bodari di tonggo raja. Molo pe angka rajanami di tonga ni alaman, anggap hamu ma di tonga ni jabu hamuna huontang hami. Molo tung dison pe angka rajanami hupasahat hami tu hamuna singkat ni na tu jabu i, ba las ma roha ni raja i, i ma sidohononnami. Ia. Ai dia ompung si Lambok i, lambungkon jo ompung Lambok. Di lambungna i jo hamu ito. Lambungkon jo. Ia. I do. Ia. Oke, siuk tulangta i sude, siuk, siuk tulangta i sude da. Ia, ia, ia. Siuk hamu sude, tole ma, las annon hamu kaluar, buti. I do. Las ma roham angka tulang, badim wah. Songon i ma. Asal ma, ndang pola sude be tong, alai maksudhu. Betul jo. Jadi, songon i ma rajanami, raja ni hulahula. Tio, tio, baik. Horas, horas, horas. Iya. Jadi, ala adong dope waktu di parmanganon, sempat dope tu hulahulanami Samosir. Samosir, Siahaan, songon i dohot tulang Manurung. Hami nga ison Manurung. Nga ison hami, jumolo hami ison tulang i. Nga tulang. Nga hulahula i. Oke. Damang ma. Taruh ka mana muda-muda sia. Hamuna Samosir Siahaan. Gabe tulang. Marhite di parsaurmatuaon ni namboru nang saurmatua on, asa anggiat ma tutu sahat sangkap ni rohamuna saluhutna. Ima tutu tulang. Dohonon ma songon nidok ni matua. Martata ma baringin marurat jabijabi. Horas ma di hamu tondi madingin. Tumpakon ni Ompunta Debata Mulajadi. Ima tutu raja nami. Udut ni muse raja ni amangboru. Gabe tulang. Duboan hami do dison eme na olo marlundu. Asa anggiat ma tutu pintapinta tangiang nami ma i tu Amanta na martua Debata. Asa lundu ma hamu dalan ni panggabean, lundu nang parhorasan. Ima tutu raja nami. Huboan hami muse parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni namboru na saurmatua on. Lujuluju di hamu dalan ni pansamotan. Ima tutu raja nami. Jadi hulahula na saurmatua. Gabe tulang. Amanta raja, inanta soripada na humaliang na humaloho. Mauliate ma di Tuhanta. Hipas hamu saluhutna dapot nami dison hami tulang Siahaan. Hipas hami ro tu pogu ni alaman on, ima di partua ni namboru nami on. Amangboru, nangkin nunga hupasahat hami eme na pir, boras na pir. Parhitean ni tangiang nami ma i amangboru tu angka pinomparmon. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi di hamuna saluhutna pinompar ni namboru on. Lujuluju dalan ni angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Dohot eme na marlundu, na olo marlundu, marlundu ma di hamu sangap dohot angka las ni roha tumpaon ni Tuhanta na basa i. Annon pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na marrambu. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamuna saluhutna. Jadi tu hamuna hahadoli nami Samosir, boha hatahon hamu ma. Raja nami. Mangojak hami di pogu ni alamanmuna na marsakat na martua on, digomgom ma antong na saisina. Asa partarinakan on tutu pangembasan ni boru, pasupasuon ni amanta tu angka tingki naeng ro. Ima tutu tulang. Di haroro nami amangboru, huboan hami do eme na olo marlundu. Gabe tulang, gabe tulang. Asa anggiat ma marlundu panggabean, marlundu parhorasan, marlundu nang habisuhon di hamuna saluhutna. Ima tutu raja nami. Angkup ni eme na marlundu i huboan hami do tong songon boras siribur-ribur manang parbue pir. Tangiang nami do tu Amanta Debata, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang dalan ni angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Anggo tarsingot ulos, jolo parjolo ma raja ni boru nami si Samosir. Gabe, gabe. Dison sekalian do masuk hulahula sian parsiat. Iya. Mangihuthon dongan tubu nami Samosir. Gabe raja nami, gabe. Di bagasan tingki on pe angka raja nami, raja ni amangboru. Gabe tulang. Ro do hami hulahulamuna marga Gultom. Ima di naung di halak Tuhanta iboto nami on. Gabe, gabe. Anggiat ma antong dipasupasu Tuhan di pinompar ni iboto nami on tu pudianna. Anggiat dapotan angka pansarianna tama angka pinomparna tu joloan ni ari on. Dapotan angka parbinotoanna timbo. Anggiat ma sahat pasupasu nami, pangidoan nami tu Tuhan i, asa sahat angka na uli, sahat na denggan. Jadi songon hami hasahatan ni parbue pir manang eme na marlundu angka amangboru. Gabe raja nami. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Anggiat ma ditambai Tuhanta marlundu di hamu pansarian, marlundu nang panamotan, marlundu nang parbinotoan. Ima tutu raja nami. Suang songon i nang parbue pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna di pudian ni iboto nami on, lujuluju ma nang dalan ni panamotan. Ima tutu raja nami. Songon i ma dohot songon ulos annon jumolo ma anggi doli nami Samosir. Gabe, damang ma. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Di taringot eme na olo marlundu dohot parbue pir nangkaning nga singkop huhatahon hami. Dihilala roha tu ulos nama ra amangboru. Gabe raja nami. Jadi molo di taringot ulos sian hami tulang Samosir. Parjolo asa tor dimposan naung sian bonana, dimpos tor tu dangkana. Jumolo ma tu pinompar ni namboru naung saur matua on. Gabe raja nami. Unang jam pe, so, iya, so, iya. Si P2, bana ba. Lanjut. Asa tor dimpos-dimpos. Si P3. Si P3. Unang jam pe hon da. Lanjut. Si P3, siampudan, anak siampudan. Ya, si P4. Ya, ya, ya. Nga. Ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang ma nang barita horas. Asa anggiat ma lobi sian rambu ni ulos on, torop ni pinomparmuna haduan. Lobi sian ganjang ni ulos on, ganjang ni umurmuna haduan. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na matua. Asa ganjang ma aek sumur, Bagas ma aek sumur, ganjang ma aek bondar. Sahat ma hamu luhutna siganjang umur jala tongtong sitorop pinompar. Emma tutu tulang. Sahat. Jadi amangboru. Gabe raja nami. Mari, jalan ma. Nunga be. Ai boha ma, ai mamereng tingki ni. Iya. Angka hulahula parsiap dibaen on. Gabe, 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 gabe raja nami. Ison do para sidoli nami Siahaan. Jadi sisada jala do hami, sisada masuk do hami. Gabe tulang. Jadi sisada on boha di ampara nami Siahaan. Ahu ma manggoari tong. Pasahat ma tu halak i tong, ho pe nian da. Pasahat ma tu halak i. Pasahat ma tu halak i. Ari naeng ro ma hami pasahathon ulos. Gabe raja nami. Ulos na ganjang, ulos na hapal. Ganjang ma barita gabe di pomparan ni namboru nami naung jumolo on dohot namboru nami na parjolo i. Gabe raja nami. Ganjang barita horas. Hapal ma jaloonmuna pasupasu sian Tuhanta. Torop ma pinompar ni namboru nami on tininggalhonna. Songon i ma hata sian hami tulang Siahaan. Emma tutu raja nami, gabe, gabe. Amang parmusik nami. Iya. Baen hamu ma gondang na porsuk. Di hamu amang na malo nami, di bagasan tingki on naeng pasahaton nami ma ulos sigabegabe, ulos sihorsor tu sude pinompar ni namboru nami on. Baen damang ma jo amang gondang na hombar tusi. Naeng pasahaton nami ma ulos on. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Pasahaton nami ma ulos on tu hamuna, Amanta Debata Silaban Tua, saluhutna ma hamu dapotan ni dalan angka pasupasu. Emma tutu. Parmusik nami. Asa pasahat hami ulos on, baen hamu hombarna, musik na hombar. Hami marga Gultom, tarsingot siboanon nami songon ulos siganjang rambu. Nunga sepakat hita di tonggo rajanta, amangboru. Tolu ma sialas pasahaton nami. Jadi songon i ma di hamuna, boru nami nang bere nami dohot angka pahompu na adong dison nuaeng. Tarsingot tu ulos na sipasahaton nami, songon hata ni situatua ma dohonon nami. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, sai pir ma tondimu, sai lujuluju ma pangarantoan. Emma tutu, raja nami. Di hamu pargonsi nami, asa pasahat hami ulos na marrambu, bahen hamu ma gondang na hombar disi. Uduti raja i ma. Wah. Te manang di hita saluhutna. Ro do hami, hita na marpariban, i ma marhitehite hulahulanta si Samosir. Gabe pariban, gabe. I ma di partuat ni angkang niba on. Tongtong do hami na turut berdukacita. I ma di partuaon ni kakak nami on, anggiat ma asi roha ni Tuhanta. Tongtong ma disahaphon angka pasupasuna i tu hamuna saluhutna marhitehite angka hulahulanta. Jadi di haroro nami, abang, songon na mangalehon, songon mangganti ni karas bunga, ro do hami angka hita na marpariban sian si Samosir, na tongtong do hami turut berdukacita, i ma marhitehite partuaon ni kakak on. Tung pe otik so sadia na boi tarpasahat hami sian hami angka paribanmu. Anggiat ma asi roha ni Tuhanta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami, anggiat ma las roha ni badan, las roha ni tondi. Tung otik pe i, tung tu gula pe dibaen hamu ma, tongtong ma tonggi gula daionmuna. Emma tutu pariban. Tongtong ma asim daionmuna. Sidok boti ma hami hita angka na marpariban ate. Emma tutu. Jadi tung otik be ate, abang ate, las ma roha ni badanmuna. Jadi songon i ma sian hami angka na marpariban. Ngasik. Ale raja nami, mangarade ma hamu raja nami. Asa ro hami marsomba tu hamu. Tu hamuna ma olo nami. Na naeng marsomba ma hami tu hulahula i, raja i Purba, Samosir, Siahaan dohot tulang Manurung, mangihut muse tu hulahula parsiat Gultom. Paborang ma hami. dirangkot tu jabu do i. Lah dapot hamu ma tu Siahaan, tu Siahaan langsung, tu Siahaan. Nga, ya, na borok. Nga sahat tu Siahaan. Nga. Jadi songon on, tarsongon on amangboru. Sada tu tulang. Amangboru. Tutu jagar hami dibaen hamu saluhutna tulangmuna. Anggiat ma tutu tu angka tingki ari na naeng ro, dapot ma tutu angka na sinangkapan ni rohamuna. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua. Horbo ni parbuluan ma i na manggagat di jampalan. Dapot ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Emma tutu tulang. Asa tubu ma dingin-dingin jonok simartolu. Horas ma tondi madingin, pir tondi matogu. Emma tutu raja nami. Sai ro ma di hamu nipi na uli, saleleng hamu mangolu. Haliangan ni nono hamu dohot nini, rampo ni anak dohot boru. Emma tutu raja nami. Jadi dilala roha amangboru, sitution on ma ate. Iya, raja, raja bapa sato. Jadi amang na malo nami. Paridahan na susu parlompan na tabo. Nialap ho manogot pinaulak ho botari. Ale nang panaung diboto ho, tangkas ma jo hudok tu ho. Di bagasan tingki on nunga singkop hami marsariparan dohot amangboru nami marga Manurung. Asa naeng simpulan nami ma tortor nami. Didok na matua, di balige do anggo panahuan mual na tio, di tele do anggo panatapan, toho ma i diholangi hatoras. Baen damang gondang sitio-tio, padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali horas. Saluhutna siboto ni boru. Dia sahat jaha. Manik Silaban Aritonang Manullang Sitorus Sianturi Napitupulu Siregar Sirait Sianturi Pasaribu Sitorus Banjarnahor. Ulakhon hami sahali nai. Sahali masuk hami haroro ni amangboru nami saluhutna. Baen damang ma tusi. Asa ucapkon hami haroro muna da. Semangat dong, Bang Kalian. Semangat. Tetap jangan maleh. Horas, horas, horas. Molo tung pe songon i dibereng hamu na manang na sadia pe, songon dia pe na binoan ni simatua ni boru mandapothon hamu on tu tonga ni bagasmuna, uli jala las ma rohamuna. Gabe amangboru. Asa nidok ni natuatua ma. Palintang ma pagabe tumandanghon sitadoan, gabe do hita tong saluhutna, asal ma tongtong rap marsipaolooloan. Emma tutu amangboru. Tong nidok ni natuatua ma, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hami mangalangka saluhutna, tusi ma hami dapotan parsaulian. Emma tutu amangboru. Ope, pasahaton nami ma. Baik ma amangboru. Tondo, simatua ni borumuna marga Manik. Gabe, gabe amangboru. Hami nion ma dohot abang nami marga Tampubolon, boru Sirait ma angkang on. Tung pe songon on haroro nami, angka raja ni hulahula nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Tung otik so sadia na hupasahat hami annon, ganti ni krans bunga tu hamuna saluhutna angka hulahula nami, las ma rohamuna. Songon saotik tarlumobi tu angka laengku, tu inang Bao, boru ni tulang nami di bagasan tingki on, au selagi borumuna lae, hamuna saluhutna, angka laengku tubu ni nantulang, ba sisada roha ma hamuna tu joloan ni ari on. Jumolo do dohonon nami mauliate tu Tuhanta di bagasan tingki on. Ala dohot do hami berdukacita di bagasan tingki on simatua ni boru. I ma di parmate ni bao ni bao di bagasan tingki on. Sidohononku lae, hubereng hami do di parsahiton ni on baonkon, tu dia pe nga diboan hamu marubat. Nga i jo ro sada tingki dibaen Tuhanta, ingkon on haroa tu usia ni ombaon niba on. Lae, sidohononku tu hamuna, sandok martangiang ma hamu lae tu Tuhanta i. Ai Tuhanta i do na boi pasonangkon pingkiranta, tarima jo do sidohononku tu hamu lae. Jadi songon i do tu hamu angka tulang niba saluhutna. Gabe amangboru, gabe amangboru. Pinompar ni on, Mauk on. Holan otik dohononku tu hamu, pinompar ni on, Mauk on. Sidohononku tu hamu lae. Holan on do sangkababa do. Songon na nidok ni hata ni patik i do dohononku tu hamuna, asa ingot hamu. Hata ni patik do. I ma patik palimahon i. Ingkon pasangaponmu natorasmu asa martua ho. Jala leleng ho mangolu di tano na nilean ni Debatam di ho. Hira sipatuaonnami, molo tung pe hira sasaria be rupa palo annon. Raja ni hulahula, ndang tus, ndang holit. Sandok sian Tuhanta ma tambana jalo mulai da. Gabe amangboru, gabe amangboru. Horas jala gabe. Gabe amangboru. Hami simatua ni boru Aritonang. Gabe, gabe amangboru. Molo tung pe tulang, torop so piga hami angka beremuna on, borumuna on, las ma rohamuna. Gabe amangboru, gabe amangboru. Songon i nang sibaenon ni tulang, molo tung pe tu sadia na tulang, las ma rohamuna tulang da. Gabe, gabe amangboru, gabe amangboru. Sahat ma suli na sahat tu bontean. Asa hupasahat hami on, sahat ma tu horas, gabe amangboru. Panggabean. Antong parmusik nami. Baen hamu musik na hombar tu. Horas! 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 Ndang hian do nian langsung nian i. Oke. Langsung ma tu, adong do inganan i kan. Pasada ma sude, pasada ma sude. Ndang hian do langsung ipasahat, langsung haliang. I do. Lima, lima ndang hian i de. Onom, onom tahe ndang hian i. Onom. Jadi tu hamuna angka hulahula nami, songon minuman i ndang pola pasahatonmu tu hami. Tamba ni na hupasupasu hami ma tu hamuna angka hulahula nami, ndang pola pasahatonmu tu hami, mauliate. Angka parsaulian di hita on saluhutna. Antong parmusik nami. Asa tinahu ma mual, bena ma tu panguhatan. Baen ma sitiotio ni balas pada umum tu hasahatan i. Jadi mauliate ma di hita saluhutna.